más 1, el juego se terminó, el plan es la evolución. No hay más, digamos, sabiduría más perpetua que la que uno mismo cree sobre uno mismo. Así que, bienvenidos a mi casa en este ciclo de Work in Progress. Todavía no estrenamos, nos faltan un par de meses, quién sabe, va a ser este año, el 2016, el año Anunnaki. Así que acá estamos, chicos, posibilitándonos la música, a través de la música. Más 1. Y ahora la salsa.